Well, is agracht náisiúnta é iirechttas na Gaeilge, agus tu sé bhil se leacha go chóraméid na halína dúchtacha éirinach a churchan cín, agus dintaréis na bhealaí éagsúla, reachtáilann an tarireachtas dhá éile cholablíon, iirechttas na saona agus iirechttas na Baltana. Is féiltí iad seo bhog an áirt ó áit go háit, ní bhíonn siad snáid céanna bliana ní a bliana mar hapla an nóra bhí iirechttas na saona a gcorcaí, agus im líana bei sé siúil in ar a cholam ciile. Na dine ar aslín ar an bhéile is gaeilge go chud is mú leabharlann siad agus reachtáiltear na féilte trí gaeilge. So dá bhrí sin is cuma cinnáit mín féile ar siúl is gaeltacht a bhí an. So is muide ceangan na gaeltacht é is soghlúiste sa tír, nuan téan gaeltacht soghlúiste sa tír. Dine na féilte ceilúra na halína tradisiúnta an óraníocht ar a seanós, dáiste ar a seanós, ceol tradisiúnta na héireann, scéalaíocht, lúbíní, aglaibh beirte agus go leor eile. Bíonn an chreic agus an chóra agus an chud ceol, an chud seisiún ag na féilte agus freastlín cuairtúir eile, chula ceart gan tír agus fuantaí mo gan tír as sasana as alaban agus fáil mo rinnt a cuairtúir as meiriceá anois le rinnt blianta nuas.